kardom pinengwe Parohini ra sirkep ra sirkep ante 299 ang deng talk show on 6 schedule Lapen autonomous state labang so kaching kichitan ponji along itu kachop hapon itu kaching honai itu APHLC president sar jai kathar alang lifanta rada thengna pachini lo kardom Lapen ilitum APHLC along lamjai sapo akehai angtong ingti alang lifanta rara thengna pachini lo Lapen ilitum kaching honai ani APHLC women wing secretary alang lifanta me rara thengna pachini lo Kardom Rita Kram sapi alang limen ke si non pining we bangke kaching ki chethan ponji bangke asot ka pregalam ke ave setame pini ingdeng proxy kebra pli India Republic Day Katalon labang so a Republic Day puthaksi nilitum chingki chethan ponji lasi chengpon ek philona ke chengsi alam the bangke India pini peneng ana bangke ingdeng proxy kebra pli ke choklo labang so Republic Day Katalon ke lasi Republic Day Katalon ke kopia phan loma Republic Day pu kopi phaji pudang loma lalo pulotang te ilitum update India det kachari jia phan aron allo ketok do India constitution halabang so a constitution ajak kong ke do ke cheng ke en ke cheng arni aphan si ilitum ke pudang lasi labang so Republic Day ke cheng alam the uthak mate India constitution ko puzom si ke doma uthak ke chengsi ke nili itu ma sar phansi arju pono sar jaiga thar alangli IAS retired alangli constitution na puthakta lapen alangli practically ta ke claim long tang lo experience lo alangli ke asi alangli pensi Republic Day puthak ka pathan ji phansi chuning ripono kardom pini Republic Day arni a kardom padap ta pilo seta kado e phan ako pithulo kardom Republic Day itum chethan hur lo ilitum chethan bom lo ke claim jia link seta government atum sarkar atum ke claim ji pulote ke claim jia link seta aron dupet hal aron along ke to opotsi akam ke claim la se pinita Republic Day ke doi kokta aron along India a constitution labang so India a constitution along ke to opot ra preamble along masila ke tok la itum India agom dakipu la pu hello we the people of India having solemnly resolved to constitute India into a sovereign socialist secular democratic and republic and to secure to all citizens justice equality fraternity in our Constituent Assembly this 26th day of November 1949, do hereby adopt an act and give to ourselves this Constitution. Alam tetan. Give to ourselves. Banglena me pili emetang de GP. Yeah. Kopi boleh emetang de GP. Athema India ke independent lapot. Lason thak thaksi non ilitum kaita pubom lo. 6 schedule ke mini constitution lasi emetang sila taga GP bangle GP kali jakong anta lasi ladak laso republic ka pinchong ia the dake pulo dak aku puthui nang republic puga pilon te republic pugi puga bangke lake a form of government without a monarch isia go asarkar rechu ave in which the supreme power is vested in the people and their elected representatives. A state or a country so governed. Republic pulotang te lake recho ave munit atum long muluk atum long si jakong do lapen muluk atum kang vai alat muluk atum alat kachong vai MP tame MLA tame
MSC แต่ไม่กระจงไว้ละตุมมาลองสิอาจักกองดุลาพันสิ Republic ปุกปุได้ลาเฮลอิลิตุมกะจินีนังอีสิ election ทุเทเตมูลุกอาจักกองลองอุนเอ election ลองหายเฮเตako hai hete kam da klemun ni lehlon ni tum APHLC tum hang jo sita sik schedule angding pihini angding so proxy pen aron silam nangi hang jo lapen high court pen da order one edlo sita nili tum election high un edet kedi bang rat atum ni tum hanang pa pe high edet lo pia potlo ne amasi ni tum karbi atum han inglong ara tumpan kam claim ing tung o sita laben rai ing tung o sita ni tum rai ta rai un edet lo kam da claim un edet lo court nang point ni dala court da nang to un edet lo ni tumpan ke hala council phansi election ben ke hai tum phai toy thurong lo ang ge hala tum bang claim nang ni pusi puke amar claim ge det lo ba la high court pen len yum order one sita sik schedule pen len ni tum hukum wan sita long sita dokok lo sita alang li tum claim klede la pen ni tum man ke election da hai une de pot claim une de amat itu ma de ke kivir la pen la dak eson alam so dak dolang republic bu pudam republic constitution ke deng ke la ke 26 November mane phaikuni lo bodi phaikuni ingkoi ra throk harokre sirkep ra flikep ra sirkep aningkan Lapen Republic puki puo bangke lake harukri sirkep ra phokep aningkan arkoy chiklo inkoy ra throk pini arni hello Republic pu pajathang laso arni si ilitum six schedule ta pajathang pemilo hala November 1949 da London lo six schedule ta hala sorni amata London lo seta hala sorni London that pen Republic muluk atum long sa aja kong dulu hodei po bangke lage pini arni ha harukre sirkep ra phokep aningkan si payathang lo anke ladak ison so dak alam do la republic pu payathang along dak ki puke itum India constitution ke caste system pavidet nangji kipu caste system pavidet ni bamun kshatriya boisya shudra pu pavidet nangi pu lake sita bamun kshatriya boisya shudra ke dovek nangi pu ke krishna si pu lata sita la pavidet nangi pu la si non BJP atum bangke lake pedo nangi pu si itum phan jaseben nangi pu thu non bangke Cingbar beda ni akatu akang tu akang dai do nangi pu ye ilitum kang dai akur kang tu kang dai do nangi lapen ilitum tribal daman ke akang dai pu si pu nangi pu non lati kang dai nai akang dai chot takali akang dai nai shudra pa lo si do nangi pu la si non ilitum phan Scheduled tribe certificate nang PPD ji pu ningje ke la pod Scheduled tribe polate la ke tribe polate la ke hala krishno ki pu along la ke avi la mangge krishno ki pu ateng ke tribe pu avi dia nangi pu ada ki pu amano ke do nangi pu si ilitum constitution e pu kok lo la si non BJP tum ke la ke hala alang litum Monusmriti kroi pikedi monusmriti pulate brahma so pu monu siket manu siket tok akita lo lage krishna siket ningji alam hal dak do pik lo la sehala kroi nangji popot la sinon ke ilitom phan shudra si pinchong nangji schedule caste si pinchong nai pu ilitom phan non ge pu ST nang ni pu ST ave det lo te non ye che plan ye pilo ma lam tu ka ko ding tu bong le lo te ma ning ye bong lo te setala ka che pho sai se lo apa yo SD abedat la te pilu ha je itu autonomous council ka velu sik schedule da velu anke la helo non BJP ke la tum la sika plan nam lo la ilitum autonomous council da abedat nangji la pen autonomous state provision 244 8 abedat nangji yo la helo non ka BJP tum ke claim ilitum BJP da ke du ruetum anta itu ma CEM MP MLA MSC EM tum anta la si claim pro Masih non coklo masa coklo non amat ke ilitum India Constitution kedeng kapang dak keceng si arni phansi Republic Day lo la si India Constitution keceng ketok ilitum Dr. B.R. Ambedkar tum tok det pen la bangso
India Constitution non la itum ke anbom India det kachari aron along ke kadok awe halabang so ahut ke article 395 do ke cheng hut pen Lapen kadok awe a schedule ke 12 schedule do Lapen a chapter bang ke 22 chapter kadok awe la son thak thak si 6 schedule mane schedule 1 schedule 2 schedule 3 schedule 4 5 anke kaprek alam thedulo setame schedule 6 along bangke ilitum inglong aso tum phan north east anat thu ke do non ilitum karbiatum dimasatum comangatum garotum phansi la bangso a 6 schedule nang kipi la si hala bangso a 6 schedule ilitum ta la republic day mane India constitution ajak kong nang pidera posi piniar ni bangke ilitum kadukaweta katalon dun mate ining kace parong dun itum mapanta ajak kong emethang si ilitum ajak kong dolo labang so a 6 schedule aputhak si non sarphan puthot arju thupo 6 schedule India a constitution pen kopuson si kachingba ajak kong ilitum halak India constitution ajak kong ko anma kedo ilitum 6 schedule ta la puson thak ajak kong doma walam si sarphan karjugan tu 6 schedule pen ke ilitum independence ke ave lahelo kache prek independence sadhin ke ave in constitution pen India constitution pen India bangke lake independent sadhin dolo itu mabangke sadhin pen jersu ko India ichok abang autonomous pula sige pu ila hala a constitution ta la India constitution bang lake full complete constitution lake ke nai avelo la det atum anda la son helo ke nai lo alo ka prek avelo ilitum a 6 schedule la 6 schedule bangel la da kai mini 6 schedule mini constitution usike puda bange mini pula te jerso bimucho la par jerso bimu la kenai lo la dun ke la poye la pen ke India det aketi kim idet lo la pen ke karbiang long adet kim idet lo karbiang long melo di mahasau da melo BTC talo Khasi Hills talo Garu Hills talo Mizo Hills talo Changma Hills talo la pen ke kim idet lo la pasi ke prek bangke jerso la si Ladakh bangke la so constitutional lo bangke poisa da mithang atangka te chiselam la pen army military ta mithang chiselam la pen do la helo jase ben akethe nei la pen adet ka prek pen kaching kiji ajak kong ta duk adet ka prek pen independent aning ke hangat teng kaching kiji ajak kong duk da ka bang ilitum 6 schedule lo bangke ilitum army ke chibilong le la pen poisa ta mithang poisa chi hisap chi pinchong long le Central government pen permission hang nang ila si tum ching ki long la da ka bangke la helo ke pregne la an par ke nili ke thek long ka prek ke avelo e so dak do la electric power bangke la so energy polo energy electric power aja kong la ken la nga bangke itu ma council long nang piped setan la ke nang piped nang piped vek nang ji po bangali la bang nang pidat ta la bangke bang choro lo sa rat phan ke than ka paklar thek pot non li kar ji bang ke non itum APHLC alam jai sarpo ang tong ti ke hai phan republic day ilitum talon nang ji ma talon nang ne itum namang so puthak lihin pen ki pugang tung bang la lo ilitum ma hok lo tema karbiang long aro jase me ilitum ara tum non la ningkang samse bang la lo ta to hempre ke long de article 244A ke long le masi no nanta isi aning ki pung aning ki so do ko lo ha masi independence day ta talon du tung te la pen republic day ta talon tung ke la puson do ko lo setame nilihin ban ki puji bang la hello hala hemprek le hangi pusita 244A ta da constitution no masi dolo la si ni son sonar ni le pini bangke ভারত সংবিধান দেন কাচারি আরন কে আজা কং কে লঙ্গার নিলো la so ni le dum talon dunde pulo tang te hemprek
ta nang ni lu pu ma tha mi me rahe jo la si la pen la 6 schedule pen le tum cherai nang ni busta 6 schedule ta aron kalang India 244 8 เด้งที่เด็ดจะพลังเด็ด son son nang na ko la si pini son son na bang ke tum la so det ka chari ji ha la so ron si aja kong che long ni lo pot la ke ili tum anta me la ke ta nang ji ni lo la pen la so long ili tum non ka je thang ka chi mum nang bang ka je semet ili tum iu sem son sing ti phan ke tum a chu pon bom lo te ma me sen lam no se ta me doctor Pierre Ambedkar la pen JJN Nichols Roy phan ili tum ka chu bang la an itum pacetak o ni la athima pini de tum laso update ka chari aro no si 6 schedule ta dolo laso 6 schedule ke to bang ke la ke je semet Pierre Ambedkar la pen Reverend JJN Nichols Roy tum ke thep dung dak si itum hana ke rab dolo si hala so bang tum thang ra phan che than ji mum si am hang ke thega ni la pen aro che bo ni ta me tum milo ke kai dun bang la itum che than ji mum ping nang la si Republic Day bang ke tum la ke talon beng nang ko la pen laso Republic Day ke doko the moheta thanet lo la ke constitution mate get ka chari ronja kong ka chelongan ni lo hala sor ni masik le tum non la EPI-299 tum ke claim bo masik schedule hala sor ni sia mang la thek dun lo aja kong ka chelong dun lo la si la ke le tum ke ning karong nang jiar ni lo sa la hok da bang ke la si non la so 6 schedule pen si le tum pin yan yan ta ang tan pen ke bang kona so amen thanai puta tum karing ji un lo la pen ang tan pen ke bang kona so tum phan dak bihar bi pare claim aron dai tum dak teng tum license aning thanai puta tum dak ning ji un lo la son si long le phelang kona so tum nang chirai hala bang so aron dai tum pangtang si bang kona so phan ing thanai puta tum ning ji un lo la son si il tum dak la so 6 schedule pen non ku pima kaning ji un ana bangke pini la bang soar ni si aja kong chelong dun lo la si la ke le tum ning karong nang ina ni lo la pen katalon nang ni pu bang kali si ni li kamat ha teng te ili tum thedung a seminar big si la so constitutional lam ke che than tu pe minangi pu bang lo un an so se ka pachini tu je phan la si nili hin men kamat ha bang non e phang ke bang jiani an bang ke mo indeng proxy ke bra potrok an bang ke le tum la Republic Day ni bang ke thedung a seminar bc ile tum ka je thang ka chi mun se aken nang pu ni ding kamat ha bang me senala lo akai kapanita ili tum ke 6 schedule do vek nangi busi ili tum ke kai ke ta ka che song lo la so joine si ili tum pinier ni APHLC sitame 6 schedule do vek nangji la pen pang tang nangji 6 schedule ap teng implement pa me nangi pusi ili tum kadu ko beta ning ke hang lo la pen hemprek autonomous state ta long vek nangji pusi itum ning ke hang lo la si lahai alam anta 6 schedule ta India constitution lo lasi autonomous state le hangita article 244 eta Indiana constitution ar lo sidulo la so porsi la bangke akenang sok pusi alang li pen than lo mesenalam lo la pen non li puni ni rita long si alang li long si dam thupo mo pen alang li rarapan kapachini kang tung penangan alam do la bangso India Republic Day aputha la pen India constitution aputha ala selang li phansi rarapan mesen alam the pathan li phansi alang li phan chuning rila choro lo ki hai nili ta la poson thak thak si ile tung ga ching honai ake hai sir jai ka thar sir a pen pu ake hai angtong ti ka thar sir alang li spokesperson a pen nang li pen la si ile tuma phan Constitution of India ilituma phan ipitang det lo so ilituma phan ikipi la ke ilitung abang putin akorte angjir a ekethe kiding leaders political leaders kedo atum ansitame non ruling government atum stame preamble la ilitum chelang sena ladak langdam sena copy each and every word ituma phan ikithan ma Tumhan sovereign, ipilo, socialist, democratic, justice, liberty, equality, fraternity, lapen, ilitumaphan, secular, ilitumaphan, etok pipemelo. Tangte Dr. Bhimrao Ambedkar ilitumaphan, ikithan, labang so RDK non-ruling government tum sitame, BJP government tum sitame nangli tum sitame labang so a preamble nangli tum aning arlo chibi pon ikta
Pima ruling government atum jongsi lahai chinidam pamelu lodangte ilitum inglong akai anke all Mongolian tribes ke unification ning isi kedopen ilitum adet chirai kom nangpo athe ilitum akai ke British adina kai pensitami ilitum aphan inglong akai an 6 schedule areas ilitum aphan ipi kanglo labang so a area atum an areas kido atum anabangke ilitum di politics ajakong ta ilitum mithang che charja theknang ji regional political party pangtang nang ji social development economic development lapen ilitum akikroy lapen ilitum ningkachi theseroy lapen ilitum akamatha freedom of thought freedom of expression ilitum opportunity ilitum aphan India a constitution that amasi ilitum first special amasi ilitum aphan ithanlo lasilahai anutin abang putin kithei kiding recho punon habe pinpo punon leaders non ruling government atum punon ilitum kadu kawita angtong isi ilitum ilitum mathapon pamenang si ilitum akihang ilitum akimangke hem prek kang tim sar labang so a 6 schedule ke lapini republic de husi ilitum ke long dun loke di sar halabang so ningkan lasi ilitum abang poten sitame raise itum asyang tong chepedo nangji raise your voice of all the injustices done to the marginalized section under Asian countries pusi ilitum aphan chief justice Guwahati High Court pensitame ilitum aphan ikithan pon ke lalo je nalitum boreng awar sai ke claim atum punon la kado kawya sai ke claim atum sitame ra dead aphan ke la pachini dam bet nang ji si nili kachuning ri ke non ruling government atum punon la pen party ke doan atum punon ilitum akemang ke hem prekang team ilitum ke mang ilitum asumar ilitum alongri alongpat non puta nang plakchet ha Meghalaya ha Nagaland ha Golaghat kedai nang plakchet nang dichet di ilitum along leke arniwang ilitum kangbo lasi anutin abang putin stami awareness dopik nang lang ilitum self realization is the source of a better growth nilia ke chokche nang lia ke chokche ilitum kado kawe ke chokche stami chijong seroy repin pen acceptance ilitum ning isido thek nang po lapen ilitum ake manga bang ke tum article 244a abang ilitum hangrape menang ji lapen hempret kang tim article 3 part 1a of the Indian Constitution laswateng ilitum abang putin stami ning do nang po Chorolo ni non temani nesen alam se than lo non nili tum sarphan karjupon kang tum mo pening ti saung da pulo Reverend JJM Nichols Roy Lapen Dr. B.R. Ambedkar phan itum karcho bangke penang ongdung atum kachini ne tum dolan la se ilitum kupiat helo ne ladak India government mate Assam government atum labang so karchu bang claim kledet ma mate pache thang thedet ma la so posi rat atum chini ne det ma mate pa chini lo archu bom lo sitame ilitum se ka chini dun de ma ladak kupini alam dolang ma polam se sar solam nangli sab so pa chini son de mesen hala Constituent Assembly of India hala da ilitum India a constitution la pen 6 schedule ke ka salam ka approve hot alam ka chingki hot la pen ke tok hot hala so hot Assam ben kidun a member tu Rohini Kumar Chaudhary la pen Kulodhar Choliha la bahini just submit alang litum 6 schedule tok nang ni pusi udun lo la pen Dr. B.R. Ambedkar lapen Reverend JJM Nichols Roy aphan ington pik hala so kang ton abinong ke la dak masih dolo lagi aku lapar the muchot along ta hala kitab do thulang lapar the muchot ta la kang ton pin ne Asia along gen ne chini dun lage page
1067 halada kang ton alang litum pan akola tribal tu mante wada ke pu naga tu mante munik pithi po apu alek ikre atu latum pan le ko pisi la siksidul ki pinang poma la ben tribal tu mante komunistan plan det po se alang litum ki pu la pola tu pa sapta la siksidul aja kong pinang ni puli putip la so poramat halabang suhut pen la biar Ambedkar pen Dr. JJM Nichols Roy tu men kelang un e pen potsi non anta Assam government ta biar Ambedkar akumlin kibita bilo non ofisi kibila ta lata bibe lata Korimgonj ke nili mithang si kibila ke poisa ta Assam government le ni pidun kali ne oil India pen si nili poisa ka long hala suhut la pen nili si kapang ni adake nili pen dolo nili long munit dolo na nili pen si claim lo la ke nili hadak Korimgonj DC ke claim hot la pen non la so statue ke Guwahati non konat ne biar kom se ta jok ta thek long le ko na ne ke secretariat arai lo ne pe ne do last gate na thu la puson si do da Delhi bang bote ke thi the ala the tan pe do la pen non anda la tum ki thi la pen amhan ke thek kari katalon ke biar Ambedkar tom han ke schedule customs association num si talon chak titi la bang ke April ciklo January ciklo crep clear ni amhan ke thek la pen ki thi ke December trok arni Dr. B.R. Ambedkar ke lapen non JJM Nichols Roy bang ni mata ningdo pe mimi la bang ilitum non anta talon pe mimi lang lapen la akum lin ke ning hok tabi belang non anta aku JJM Nichols Roy alam ke kacipindak ta lin tum EPI-299 tum si ning yewara chorana di lapen inur tribal MLA panelitum pulo JJM Nichols Roy lapen B.R. Ambedkar la son si ki tok pulo tribal MLA thulang da Assam pen di Mahasau pen alang like thak nang pilo latung ke America long si cherap dun bare titibo wina tha aning dok de seta la di masa ko saria tum da seta siksidul ke anluan ta seta siksidul ke tok bang ma aning dok de kopia porlo ni la pi tum ke thek the porlo hedi awareness ka ve porlo la sila tu ke ahokalam lo ilitum non aneli kitab long do tema kitab le non do so de la siksidul long siksidul kaphang ho pa kitab long akili rabang long arjan do la pa hala dak amhang ki thek la ben ki thiar ni da dak ke tok do nang litum methang akita la siksidul la kitab ke do an dong ge chelang rep tame non niliต่อมาบางท่านนิ่งที่ตุนเตอปูชื่อว่าลังจุนจีปูจะเชื่อลังจุนตุนนั้นมั้ยหลายละดักเกตอัมฮังเกเทกแกละแกsouthอัมฮังเกเทกแกจูนจิกโลโวซิกจิกโลเครฮิเนียร์นี่1884ละกิทีแก 1st November 1959 First November lagi JJM Nichols Roy ke thi la pen amhang ke thek arnia banglo la pen hala Ambedkar ke nili puat lo ke hala bangge amhang ke thek ki thi ta amhang ke thek ke jang ni krep ho krep li 1891 la pen ke December 6 1956 la ala la pen non la nam tha itum siksidul ke itum en bom lo sita karbiang long ta latum labang hini akumlin ke non nang ta vela la pen mo pen katalon ta sap ta selam lelang la si ladak kap alam bang ke hala so hut pen India long la puson amuni ra tum do akur kang tui kang dai pu la puson ke plak ke plate aning ke hang pik muni ra tum do la so posi la Dr. B.R. Ambedkar phanta akur kang dai pusi ki pulo la pen Reverend JJM Nichols Roy phansita me lang lita tribal inglong so munit pomasi la puson kelang un eta do la pen itum la solam apot veglo la pul alam bang takali setame alam the bang ke litum katalon bang ke talon
pami mela la solam mong si ka chithanda la si nilita theglong lelang reverend jejem ni khol troya kumlin ke haladak silong long khasi lo autonomous council a thengno along ke do alang lia kumlin la pena long ka preke theglong lelang la si non la republic day katalon na putha ka bangke ingti sao pen jong si kopini ka ningi dolang plote la sin la so pena phike ka preke deng dam supo nili thihe kon sin nge po ili tum kaman tha ku thak la ha non bisar lam ili tum sik schedule long lo la bang so aja kong pen ili tum council da parjab lo non pinia ni ili tum da council long boreng abar sai choklem long komane hem ta la pen si hem di kado bi usmar luga chale kado ta la pen si tum che pang reng bom lo ta si dam bom lo la so sik schedule aja kong ke long pen si tum do alta long bom lo sita me ili tum hala ko ma sila bang so a sik schedule nga parjab pi ma ko mara join ni pen si ili tum pini reng dok reng ni la po anang deng long li philang te kong ke long ma ko la so bang ki tum chi humri ret ma ti la si ni li sia kama tha si bang bar dam po ha ili tum he ma lu na chi lut lo ko pine ogo bor me sen do lo han ang nem frujin do lo thek lok lo cho de lo lam be lo sita ko ma sinanga bi pi ma ko ma sinanga tun pi ma hala bang ke tum chi humri ret lo so nang na lo ko ma si ke wan ma la si laso ka ti humri re pot si pinia ni an ili tum a ove la bang so council chari ya lo sita ko mara ajoine ko pia joine pe se ili tum la bang so council la par jab long ma ko mang pinia ni an ta tum ba ke rdgp be de la si la ke hala aprang me ta ko son si dam lo ko non ta ko si dam nang ko pola me ka di do la si tum non ove bang si la bang ke tum kama tha tir la un lo tante kar biang long de katalon hur bang ke alang li tum han se an kapat he chunan po kapat he ponang po la si ja se mera bang ke tum doctor biar ambedkar pen sartani ge belo solam bang ke jdm ni khos roy la penilu samson sing ti tum son akumlin ke parjab rapet sita henoni tum la bang li tum la arjab sar lo pulo tang te tum ta ining ta kin hek long pen ta ining ta the po la pen ili tum ta ining si long po la pen mo ki bang je o be sta me la bang ke chini po ta se la ni ku yi bang a hall hedi a hall a kithe hem hai a hall meeting ke do hem hai amar alang lik tu ang deng binang pohal dak library te do kong ni kitab la tu mong thak la buson a prang dei litung pulong lo la sola a jer ding klui lo ke pula claim ni tu efficiency le power wang lo te la he claim po ta la sinon la bangso puthak republic day ka talon puthak bang ke pining we la puan le padam nang setame arni ka prek litum che tham pon thu bom lo nang non isi ka prekalam the bang ke la lo ilitum ke sik schedule ahawar kar biang long ke lasil la bangso sik schedule ahawar ke ajak kong ilitum trading license ki pi nangji mane mate beha bepar ke claim ajak kong bang ke ilitum methang ateng pen control wrong long komat sidak beha bepar claim ji ma claima pa claim ji ma pa claima ke ilitum along si ajak kong do setame kedam tang aningkan ilitum kar biang long det pen ladak abang beha be par ke claim abang ke ilitum abang ke control trader lo aning hang abang aling si beha be par ta claim lo wang lo nang lut lo do lo thak lo a hemarit ta chikim lo lasi labang so a trading license abang ke kedam tang aningkan alom alam asap so katar libang ke theglong lo setame non aloma bangke insam thuri asonang na nasi labang so a trading license ke check pa meji mate be habe par bang ang tanpen ke check be so tum nang kilut ilitum ke khang non thek je phan aputha ka bang ko puson si kapang cheng chu pa me thek puma la mate properly litum ke check thek puma labang so putha se saraphan karju kang tung lo la pen kapathan kang tung la da bang hala sik schedule long ke pulo ke chia tum han ke retail adukan retail pulo hala dukan so bikre la pen hala wholesale dukan la ka jata bostu ta elong bang bihu po hadak pen sila dukan so ge bia tum ke ka chonam nam tu si ke jor te tiama ti di ten bar sikap haro angbong pen sikap kep long dun pola pusan si system non anda do bom la so retail la pen wholesale a business ke claim ta
kecil tumpang ke pinang ni pun saya dah ketok tu. Aku PG pulau tante license kaselam license pen PT pinang ni pula dah ketok tu amat la pinang ni pun bang si jasemet ki pu dei 60 long ke amat itum council cuma thatua bang ke la pinang ji pun bang si lo kaselam tu pa prang la dah la non pura kan lo ta deraret po dak si dulu la so kitab ke nang litum council long yik nang litum chonam dam tabe akisa kitab ke lage Karbianglong Autonomous Council Code Volume 1 Karbianglong Autonomous Council Code Volume 1 la arlosi la local Kebenaran permission trading license kipi alam dadak dolo local rates alam dadak si dolo amat non kajeplang do bang itum ke bang pan kape joy mucot Allah bang si silam pa prang rong hala sehut ka silam pa prang rong de 1953 masih silam tu dat bang ke itum 1951 ke 60 itum deng dun lo amat 1953 amat bang Allah silam tu dat ke cia tumpan aja kong pinang jipo bang ke la son je la si la ke claim that ke la helo account ke hala le tu le lo mopen ni liganing je cheng lo muluk aja kong ke dua tum si hala claim un ke di amat itum Samson Singh itia pan ke muluk aja kong pipe det lo ke election da paperem det lo ke la pan ke aba han nang pacari dun tulong le det pan lo ke di kopini wi det amat puson si bang jatan lo la si la bangke non elitum claim to yi pulau tante hala local rates bene trading license la control of trading by non tribals pudak ke tok do bon la so law bang 1953 kaselam ne ning do lagi trading by non tribals regulation 1953 yo poman ningkan isia pc la sikidul Aprang siksidol ka phang ho cheng ke 1952 malu hala interim council pu alam thiawe seta abinong interim council lo hala da member ke kangwai bang phli ne bang pho phan ne ke tribal kalia tom phansi a member pin chong dan den la hello siksidol ka pai phu cheng le la ben ke janardan pathok of han deputy chairman bad det le la hello siksidol ka pai phu cheng le ke claim ni pia podlo hala thanda thek the tu manzi tu election no pe hai rong lo ke la pod ke non ke la claim nei polote la bang so law bang itum la thunam po la amendment nang ji la amendment nang ji kali te lam pawedat khang yang ni la po ye la pen aku dolang la pawedat pen ko pilon de claim po la nang li jong se por nang pi aku ning ye tu po la so la inti sango pan non arju thulang la so phi nang li ningje su ta chok sa non trading license bang ke elitum non karbiang long ar lo bang ke along tin arong so pi hi thi kolat le lang dam poseta me beha be par ke claim bang ke unlimited bang so ke che ke be so tum a license dolone avelone se tami inunut hem phu si akulat long pli long pho long keman anda do dag di phu mata itam che char plot lo penangan ladak karbiang long songjap itam tame akulat kang puar ni tame kidun la poson arong aje ki pidun ta theglong lo lasi non lakke khang je phan karbiang long taxation department ado alang litum arpu ke cheklem nang ji ko puson lo labang so puthat nang li than pachini tha lasi beha bepari claim ma puthat pulotang te karbiang long ke aron da pinchong el putamai ta sarta pulo lapen labang soron sita chok chelang si star ben jong polo athema da bang ke pinang ne pubang ali si ko son si piji ma potowa sing puturong si sarta no setame la chok chelo la soron stela ke chok chi aron an le claim sita penang an ke khang on lang pulo non ke la an ta claim tu thela chok chi mu chola ron si sala mo sita la an beta claim on ni la pulo tang de hala akimin nai ke da non kachari bom tum claim ji puke ning the thai se bedel la henu mu chola ron pening claim uda akimin nai claim ji fan ko sono tum ning thiun puke la lo lam non jar ju deng bang ke si non ke theklong bang ni karbiang lo autonomous council tum
non la chiklo jon thomphia aphrang dak taxation department ben banke trading license doma vema pula so katar gi bank cheng lo si ilitum anar ni pen association ben da hang taram pilo la bang so trading license ke ritardi pamining lang peminan ji pu pilo la so pose council tum ta ilitum alam the karju pen si ke claim no ma pusi ning arong lo ihu si bange ke cheng hot banke seta aphi banke claim on prekong si theklong lo hai athima license doma bema potarli dam bom lo amat hala so hoda bangke sukhanjan ke thenglang so pusi pula hala daga bangke ilitum dak karbi officer bangke areng so dam poblo la so lam bangke a hopet lam je thana lo pulotang te ereng ni thur pro athema abi lisel lo gedi imet hanga munit e hema tikku bolong si imet hanga ja ko je pharang je bangke dama khutsi la ereng so dam poblo la so phia bangke hala so kulat kuma masih ke cok ke theng ma pol hai lang thai lo amasi hadang bangke ingkir dam cek ingkir dam cek lo sita me aphi bangke pu thua ko si ari chu lo kang pu the bang la lo hala komara kula si kangkir ma hala bangke jok dun de theng dun de pusi kipu la si hala council aron ka selam ke komasi ke chok dun ma ke chok dun ma pule ka salam ka li mati komane chok dun lo pulo tang te ingkir cek do chok dun de pulo ta kula pu ago pule aron salam ka li dak ke aron ka selam ke inglong aso kalima kalangma pusida ke aron ke pincong kalang amasi council tum ke claim bangke parlin chok ma chok chema oh chok dun de ma ku bang si lang rong lapen sitame la bang tai sining duglo athima areng so veglo heglong hulo radeta sita pinia ni bangke hala kangkir check akula si piniking putu aga bangke hala areng ke so officer aphan lapen hala da kangkir da officer tum phan bangke lake amman ke jor la som si man de ke lang re ma som si man de do lake ning duglo lake non kachari bom tulira long hang a ke ja pon tim ka bing long aphan lapen la som thang pangbar mi bangke dak la so dak jin komol jin akula na phan da ibu di si bangke akula ning kirche trading license ing khanpet pusipu amasi ta ini ngarong dog lo sitame aphi bangke lang thu bangke kali tuliram rong hang ke haipen komol jen ka je bhong potcho la ka aron kali ki mati ko mane pen je bhong ta license ing khanang po mane pen je me se te license pinang po la kali mati mehda thanet lo inglong so kali makalang mapo la si non ke claim ka ka che pharang an sitame aron phale ka chiri kali de hala aning kumar phase ning ki oi ma kuma phase ning thima hala phanan se license ing khancho la so si claim rong la pen lang dam no plutang de nona banke la so license kiri kata kita nona banke ing ton tu ko khangya ing sam thuri non ga ju long le hala puni de tum na thu la phelang ki pusi puro kheruni la so lo ma lam ke ni tum ihuri si dam lo ahum tin akula ta humri dam thailo ihum napta a license ka be azha tum ke kupia license lo po chini ne pulo tang te ananing kan pen ke hala dake bangkona so tum ke beha be pa ke dake ake joysi claim wala lo jok ta thang da pudun de mo penang li puson si aning hang bang ta nang lut wala lo claim wala lo dam wala lo chu wala lo ili tum bang ke dak bang ke pa phidun mo lalu ni li puji pu bang ke non sar ta putu la so sar ke ning je ponjilong la bang solam theta me pangrum pon de son si ning thelo karbiang long ke litum town la municipal board employees tum phan la pen kaprek department along employees tum phan litum abainong chipiu ni salary ke long le si cheklo jon cap la Keong dung ke la hamren municipal board la pen kaprek dong muka ka municipal board la puson along tame alang litum abainong ka chilong le cheklu John Phokkep rahini abainong chilong le hamren along tame halada ka chok claim dun boreng ka chok claim dun abang phu atum pen tame ka ching kilong la puson ang che thanun do alang litum ning kan ket thom ning kan plianta abainong chilong le asi la puson kachilong I edet at he bangke ilitum la akit joy pen bang kechege be so phan behabe par ka paklem long alang litum pen ilitum thanga revenue ta long le hala bang so a revenue ke en edet ajone si ilitum council a khia dada bangke ave del la ave der pot si ilitum bai nong ta piune del la si la bang so Allah ma puthak ta nang li kening je pon hot paklar pon tha pusi sarman ka chuning ri kalang lo la
businessmen atum pen commercial commercial establishment puloge pu dukan pi neke lai hui pen hello tax kelong nei lo tax kela revenue tax mo nangli revenue pulo arlenga tunge tax puta chini pe me de khajana asor khajana kirum la so long le khajana bang ali la dukan ke do ma khajana bang hala bang room pet pe de report athema dukan duma ve mata a record bohi long da avidet ke jo amune ke do theklor lo dukan da do sedah da amen da avidet ke te ilitum council tum amen chi bidun de det loke amasi tum town committee tum ta la tax kirum dam ya phan khajana kirum dam ya phan ne ko mat long lo ke dam po dam thu the det lo la pen hala room pe me de ta do me ne along pen ngela son room pe me de ti ta do sedan ne liga chini abang ke room thu the det lo room athai ave pu si ma tha thu det lo room le det la room pe me son de la ke bai nong e pi det un dia pot lo athema la pen lok si bai nong ki pinang yi pu ta kali sarkar pen da ko poisa wang tu lang ke te la se room dang ya pot lo la ke un det dang ya pot lo la hel ison ke la pen mo hala bai nong ba nge la non tok lo la ba nge bai nong pidun un det ya pot lo se lo ison ba hala mo pen di pua trading license alam bang jong si litum trading license than jong si gali lo than nang ji la pen alang litum phan dak pe dukan pe dolong le det nang ji ante ko pulo itum tribe atum kopi lo itum arpu ke do la bang ke thetan seta bang mizo tum ilitum chon ro nang ver alang litum phan alang litum ke king of kasaphan da mizo tum si claim that king of kasaphan du cobbler pulo king of ke roi king of ka repair pin ni he la pen la arong ki vit dun ti he la towar ku ing nikok ti he di la anda bang mizo tum si claim that Kowe dukan Kowe la pan dukan he di pan shop pu pe di la anda bang halatum si claim that itum ke kar bi dengan pan shop ta ilong ta ve Kowe ke chuon da kar bi tum ta di ke do da sita pan shop la ke bi ta ador so pik pu ta kali la ke te boling ni lun jona na di seta la ta kar bi tum la claim ke itum ar pu ke claim lo ke di la potrok pen ta la ke oi tala la ke suri potrok ban ne tum dak isia dukan kim lo non hala malin hotel ne lisia hem da kim det lo la pen ke cheng i ke 6000 vet 600,000 dali 600 vet ne li pi la ke cheng siar ni kapang ni phan je la ke pharo throk vet ti pi la pen si hotel sop kim il ante hala pan dukan ke la par bimuchot hilang apan dukan pe poi tum biduning tum te la binang ji la velo pen bilote adukan jaga dukan lebi seta itu inglong aso ki bi adukan long si nam chot nang pu lai le pu pe te hala inglong aso dukan long ke che tu ke nam ni la tu ke thek lor lam du kai ta nam ni la ke bang e ame thang dukan long si che dam ni ili tum thek long lo bongo sena tu la bongo sena kai te pu ver bongo sena ke tu la tu marwari dukan long thang na nam ni bongo sena me thang tu dukan long si che nam chot la ke ha guwahati ta la pu dak chot kali la ke bang la puan si claim apo itum ta la son charli no ni la pen eson bang ke la dukan sojong si ki bi un nangji pulatan te wholesale dukan along tin wholesale dukan claim nangi komat lo la ke claim po non itum me thang ke itung ke poisa tangka ong edet atum la pen chini ta chini ne komat along si la wholesale abos tu ke nam dam poma ke nam dam yi pulo te abinong non mat ke Phansi Bazar Guwahati Phansi Bazar hello ada ko pumayong ho gela market pulo ne hada hello itung nam ni hada ke nang asontin na bostu ke nam ni itum me hanga chini ne detiti ante council pen jong si hala lem atum phan ar pupi det nang tum lem atum le nang tum wholesale adukan ceplang non pupu det lete an ke itum akhe tum tribe atum inglong aso atum hala lem along pen
itum bostu endam si itum dukan so bilang po retail dukan bilang po la hello ke menege seta aku ke the tu ke cetana link seta hedi hala le malong ta aku non tribal kali itum si cepahem putu da titi hala dakta la le ason gaprek tu lelo cetanum lu ta ko ding tu le polata seta la anya ningiam de posta wholesale atum non arpu pidet ra pape claim lo te neligama tha retail dukan so hai hoi rong betheta karbi atum ba inglong aso tum claim long joy mu chot po la paru pharut trok pensi non malin hotel ta penangan ke asuri alak long bom lo ke bang asomar cepang rengi lo school toy dun ilo la pensi kasi non la behabe para bang ilitum along ri lo bang la behabe par alang litum along le phelang ta ave setame ladak behabe par nang claim men si alang litum bang ke ilitum pinier ni ko anma ke plang hala tum sil lan so sin nang plang thumuna ilitum ke langdam elop lo tang te ke ong dum atuma bang ke ilitum ki duk ang bong si dolang peri akeme ilitum chenamun ke choki jun na phan itum mesen ke choki jun dor plup ilitum malong akhia dat ave setami hala beha be par nang claim chot ladak ang tan pen wang chot akechi ke be tum bang ke hala tum bang ke anutin motore hum da chena mot la pen alang litum ahem ta mesen sa lasi la beha be par ke bang aphan khang lop lo tangte ili arpu ko pusono ilitum hala tum phan pajor je det lote ilitum chonam damadim ave det po la pusona kisung dokok polo tangte ilitum kupilo ke claim nangji labang sopu taxi nirita phana bangke karjukang tunglo ilitum ke claim ke dam na ingi kadu ka besi tame ilitum methang pensi ilitum methang di social entrepreneurship bu labang so course ka charli long pen sitame ilitum along ke suppose check ta ilitum along ke do la son thak si pe ke thak the ka tum sitame do la si chu kang tit pu sitame dam de dat nang pu labang a khe long ki non rong khilana long ta chu kang ti ba dukan sitame eme thanga khai tum ba innu da phan kang tip si sika pharoi si pen lo la dak pen sitame alang ching thur ilong po ba adon tin sitame la puson chu masika ching tip jima po la puson adon dam ta ma jok ta la ke welcome lo la si ilitum auto ka che thapen ching lo limu alang ke jor pen ching lo chu kang tip pen ching lo peri ke jor pen ching lo ilitum met hang si ilitum labang charjap nang ji la pen anutin ta ilitum ka select abang ke ilitum labang ke avedan nang po athema ilitum ma phan arna ilitum ma phan nakipi along le phelang along ilitum along long le phelang me pik lang hanso punon harmit punon kopi ma ilitum along ke ke somadim ilitum jongsi select le pulotang te athe ke ilitum cholong veji ki choki juna hormus tami kengsang along namdam nang nilo kado kawis tami imit hangpen charjab lutang te ilitum si hikia dulis tami ilitum angbong sila bangke chirap nang po nang li ilitum nili hithi kulat ke dam hut sitami la isialam nili than dak ingtung du auto ke ve katum kaching hon auto ke ve katum stami kit hek sera tum dopik eme ka charli tum ta ba ka charli tum ta auto ke ve katum dopik alang li tum sitami oni wangot o korte wangot la pule chu hang dun lok long te eme hanga khai long si jethap dun anji banga so long kaita auto ta dunja kam akam matawi lapen ilitum along non nilitum ke doa ade malong anstami arni wang adapt and arni kang samanta banga khai tum si la kopilo la banga hem building a hem kikim puno banga khai tum si pleng dam set la si ilitum karbia tum si tami karbia contractor ba karbi kikim thek la karbia khai inglong a khai tum anapan si ilitum bangela chehang nangji
Zi ilitum along awareness doping na la business ahin sitami la ilitum kaching thura war sai sitami la self employment ilitum voreng war sai phan hedi chikilok nang me nang li inut tek ser lo chardi tek lo ponte halada penta ilitum awareness che create ponang po ilitum capacity building ilitum labang awareness pedopon onang ji lasi ilitum abang putin anutin sitami non ke ilitum sung pick ano non ilitum akai bang ilitum pan suppress lo ilitum pan lasi Asian countries a president professor akihai Jian Hong Liu sitami alang linang pulo nang litum akai pan awareness chitan pidang ji rong atok ano dampik nang ji lapen chief justice sitami ilitum pan Guwahati high court pen diphuke bang hustami damnot woreng over sai keklem tumas tami fereri woreng over sai leklem tami nalitum methang political regional party pangtangra nalitum methang stand nang ji lapen Telangana state atum tabang national party chiri pen si bang latum ta hemprek tang thin matum da chepalong lo lasi methang pen si charjap thek nang po abang putin anutin sitami inudang suphani li churo poningtum festival along youth fest karbi youth festival along kolongau su class 4 we laga charlie la so adablo tangte la hoton beleng bukang dek lang ansi la so school damji school pen nang le dek lo tangte so hoton beleng kadogawe la si hem isi talatum business latum thek piglo la son thak si litum abang putin anutin sitame ilitum chethan ponanji nang ligi pudam mangke ilitum beha bepar abangke ilitum cihung nangji dapen klemvek nangji pusi pudam ji pulon la si chorolo ni nona bangke apor bang do ulo posi ilitum jerso porong muni ma jerso bela muni lai phong kung isiwet lo nili pudam bang la lo ahoro te mai ilitum ke klen nangi tar pudulo he sana pulo maka kita me council kachari tum pulotang te aphang pen geja pon tum lo kedi aphang ar jap te geja pon ni tum no pulotang te ili tu makai long cerok to kalilang behabe pare klem tum cerok to kalilang pusita me ke thaneng geja pon ni gire alang itum lo geja pon tum lo non ke theglong bang ke ni li da dipurong supilong suta me lahai hu itum hichi kulat ke the kim no da ka bang la security atangka ko po pine lak pho lak trok hang de tipo an par ke klem ni tunta tu ke son sa long ake petel hal atiri si gibiun suneng council pen non klem non bona chitu tu non la son si than po nai mum po nai po kita non na bangai ke cheng na si bampret pu tang te pilo choklem po la asap sun ni than la solam da hok lo ni li methang tame ka chetong long tang lo la pusona ke sung ke ri dak di phurong so pi long te la ke la dak da semet la council atum mande itum sarkar pen ki kimpon la market set kaduk kawe hem bangke litum hala private ki kim bangke la jongjung pen ka chikim hem bangke pudam le lo setamila sarkar pen ki kimpon la hai hoi development a hem long setami litum jong sik cho endun pulotang te hala dak ason amung do pigji litum kumat mat phanne ka chingki nangji amasi la pusona ki sung pen ke litum arat atum bangke undun delang jakkom abelang soposi isi halata akatikuk ang deng lo ang thek lo ta isi thedung akatikuk ia hor ason hola bangta lasi la puson itum la behabe par ka pachoklem tum phanta ke rabdun ji pulotang te la ke pangcheng ho da bang ke rabdun detsi mo phisi alang litum phan loan ke en ason thak thaksi kapachitu awar sai jong si tholo pulotang te ke claim un tum penangan do ji lasi la bangso puthak tame sar kai kita ningje bom titi ilitum methang akulat along che nam nangji a hormu chono dak setame chomeong pusi punangi lasi kapaching thur je pha him dang lo komane akarbi asar pi atum bangke towar kong him chodang lo masih dak bangke ke kang ni dim ta meo edet pene ing hoya kerak se biko amada ke daming tung te ala chemat leblap motor pen sunjin jan tum bangke amase ke chedim long ke inthir et ada bangke AC da do fan da do amase hadak si leng thor ti pulong te la bangke hala bang atum si ching thurong polasi ahim le chunu dak se tame chomiong pusi punai pusi sar ke kining jeje la si la bang so puthak sar asap so than pen pajun ton kok po pining me bang ni liala ni methang claim vek lo la sa kam he
ko krojar disi dohut borot tomhan aning peti ni dukan ke klem amad ha pu habit ajo Bhutan ke dai men chetin itu deadlonon ke adim ke mo alonso pite ning do yimene amad sedang boro sarpi itu boro sarpi mar tu hadak sa ke jordo biskut sa ke jordo nili ingcirce junda juning tumte sedang ning pe thep ma hadi ni jo hadak to dun prong hadak kang ni chair da venda nili disi do le chair da ve hadak to dun prong ma se sa ju no ben boro tum ka selam agim chodun le ala vi batai sikali de ni dam no te son claim na ver ben adivasi tumda son da taksi hala ketli ahir pitha bodo mati di him santi ketli pitha bo hala tum pu hala tum jorlo relief came along nili hala so chuta ingcir che o seta mang di adivasi tum po an ki duk pa se claim lo aman itum la dc la nili dc lo nilong ke do an officer nili security ka do eto am da ton from da him chote kang la muson si vi le encouragement e pi kang son dak taxi along ta non nili vi ha korimgons ke dam hot hal dak kro dukan do krohem dukan la krohem new malidor along sake air ing tipi ho sake air ni likai ta jun dekang ver le ada ke sang nang ya dim da kali korim gon hello ta hello pi kali se ta ning pe thene pada jun dekang ver ti le la sin non neli ka bahaduri che pendak kali lo hadi neli son claim le la sin non nang litum anda son le claim non neli non dipu kedo asa un ange neli hadi ke chia dukan ke dam di te khang yang lo ni no anta aja tu dam de titi ni mang hudet ko pusi ke dam di mala tum yo ko nang dam ver ka turkimi ini turkimi along ka da dam ver le ni ali hala lb along yo ke jomi ka along prekta dolang me ni lb along benon ke pilone pu do tulang ho him ka salam pu baking delight lai hui sin ni dam chot lo ko yo si la hello la pen non ese theki pugang tu monili lem alam ninggelo non karbiatum arpek ke jor por lo gadi arpek ke sat lo non ke jor po alang litum siksak pek pek jong si council pen jong si la arpu pidet lem atum si la wholesale nam et nang ji amat la tum si ako lem atum si ha along ka prek Guwahati sita along prek sita Jordan tunai pulote la ilitum ar pek ke jor aso asatum rong aso tum duk pik pik alang litum joy kepo muthe ini ke do naiya bangke la ilitum alem tum ta ako Allah ka pe ong yi po ma rong aso pen ador ke convert jor pulote la ke tum rong aso si sung det po la si hala isi a price mane loss ledet la son a price alang litum alle dovek lo katiki atom alle dovek lo la po ador le jong sin nam ra lem satum along prek jordan tek lo te la ke tum kerap do pikpo inglong so tom pan lage ar phegalam ni yelo son dak thak se along ka pre ason ka pre ata do lo he ala hansu ta lo ba theng pi ta lo jak ta lo nambat check ke jor ma ta lo itu jong si lem atum pe claim thek lo ta la ke mesen pu no ni tum power jong si wang te ke claim ji pu si inni kan lo ke chi rot kut lo la sa kam mang ke claim sa tum ta plan loss le po la pen rata joy ke po yo la si ni ke la son si non ka chuning ri claim nang ji pu Misen alam no sarala solam the bangke no ison alam do thulan non ela youth festival nang le lo le di youth festival pulo non ke isia mela son si je plang det le mela talata inglong asuk mela ka lithu det lo don ke kali mangalang di inglong aso mela ta ka lithu det lo la si ni ka choning ri ke non patai bangke mela le ilisilam tu te sita inglong aso mela ni ke jor tum ke inglong aso sai se ni bo bang si ni li ka choning ri la se mesen alam mupen sar ke pula arphek ke nam abangke rong asor phan pajoi ki nangji la bangke hok alam la son
ทักซี่ซอกเกจอร์สตามเป็นเองบังเกเสียกสิกสักดูการเบียงลงอ่ะลูกเก oh sok jo rong le det tu me jo ซอกบังเกละไกเกละรองโซมันเนจงจุงเป็นซอนซอกเบหากระจกเคลมมาตุมสตามเคลมลงเลยแล้วโซจอยนี่สิเป็นนักนักศึกษาเทตันซอนนังนักล้อเทมาจิริพลีจิริพอจกเคลมจมตุมาบังเกซอกเคลงนี่ตามอนพารุยสิระพกเก็บแล้วซอนสิลงจอดไปที่อินเกฮลาตุมabang kecho Georgie pelotang te isiakis sak dolo ala FCI tum long si Jordan anjing ke FCI tum abang ke long le pata hangji ko pipine a document hangji amasi hala pinangana sokatiki tum abang ke ame thanga long le ave hala tum abang ke banga a HDC hala tum ke anam pen sitame sok che thangda la puson sitame hala tum ke tiki diti amasi hala tum long ke apata ta aveda titila amasi laso FCI tum kin nama bangke henu pudam de panam nang setame hala rong aso tum han la documents kachisi kachidang bang yong si rabdun thek poson de la bangke meuji mo la bang pute nili kaning yewe ralam lo hala rong asara tu karbia ron pen ram hok ki pinai de komati di ke tok pen he ili tu a form da selam si CC committee tum han lo et lo yong si arong tinta rong asara tum amikar tum phan la soram hok akagos pidet asante la bangke customary law ting bengke lage deng un lo lage ange sik sidul ke customary law se pethe nangi pusi ki pukende la pot lage council tum dan nang tum chohoi lo so ne claim pu pudun no dak pola bange la penhana FCI tum hantan nang tum lage except tamelo pu pudun det nang po council tu pulete hok det nang po council tu la pulete lage itum rong aso tum joy ke po lage la bangso lam puthak non cetan pon lo setame anso se klar dak dia phan mo angdeng ka prek le tum cetan pon thu na se pining we bangga aport adu ulo pot kaduk ka we la bangso atok so along nang kelang dun abang phu bang phi atuma phan tame ni tuma hin pen choro lo la pen la bangso atok so long ituma sar jai ka thar sar alang li tame por nang chipi dun theka pot nang li phan ta choro lo la pen APHLC along spokesman ke hayang tonging ti nang li phan ta ke wang apot choro lo la pen nirita alang li ta APHLC women wing secretary alang li ta ke wang apor nang chipi pot nang li phan ta kadok ka we phan ta choro lo la si labang so talk show un an rada thengno rada long ka paleji phanang tum kadok ka we nang cherap cheto dun pobusi ning thelo pining we bangke la anwen lo kardong Kardong